Jo, romale, te aven bahtale, me sim o Mahmut, keren tathaj len, romale, kado video, karen ko Aladin, karen muri marionete, žal kado video. Kon kamela šaj rulavel, kon najmuse, najmuse te rulaven, romale. Čiden pe akana šek cira žene, 20, 30 žene, aj začinajis. Karen ko Aladin, e marionete. A žukras ek cirak, minuto duj. Šavorale, keren teilen, muro njepoc, keren teilen. Info žal. Karen ko Aladin, o rakloro. Kaj pe ohto šiba del duma, kaj ohto akcentura si les. Gero. Sako data phenel kana avel po live ke Rom lo, gero. Korkoro či pačal so lo. Čiden tume, romale, čiden tume. Numa ek minuta žukras. Kon ramola čoro komentari kate, kerav tume odrazu blok. Aj tun či maj šunen o divano. Tun nakhel tumendar. Te kamen šaj ramon, al najmusaj ramon ferdilaše buča. Las amen ke kaljam ek kame kado andre. Kado info žal karen ko Aladin. Aladin, dikh, hav čo ilo. Dikhes sar kheles palaj muri muzika. Alares tu akana, me kerav e muzika e tu kheles, alares? Keres kodo so kamav me, muri marioneta san, kaj tradav tu kote žas, no akana phenav tuke me varso raklore ana. A me sam paša tute čačes čače Rom. A me či maras ame pel poli, a me či sam asocial as fuck. Tu san kodo, akana sikadjan čo čačo, čo čačo, čačo giziš sikadjan akana, čo muj o čačo sikadjan. Kado san tu, dikhes Aladin, rakloro. Lan če dresi pe tu, marel ma o Del. Lan če dresi pe tute, a gelan pe pola, ginsalan ke muro phral avel aj marel pe tusa, tu dila, tu ceplon. A me kaj fer te dikhav či žas, či žas. No tu gelan, no pale sikadjan čuro dilimo. No alares akana ke rakloro san, no kaj san Rom? Ke Rom či zahovajin pe kada. Rom či žan pel poli te maren pe kavre Romenca. Rom si rajkane kultura, den duma, šeresa. No tut kana či maj funkcioniril o šero, les le dukuma, aj mares tu. No šun, phrala. A me tusa či maras ame. Ke tu san metro aj 50 ande tute. Aj me sam po 2 metra, me aj muro phral. Amare vas pa tute opral nakhen. Ačhares, či na či biris te cigos tu, ke pratele san. Opral nakhen amare vas pa tute, Schattenboxen musaj te keras tusa. Ke či na koh naj tumarel tu či jak. Phen ta mange, Aladin, sar si kado kana naj le manušes koh? So? Aj bešel o šero pel dume. Bre. Čiri guša, žanes kaj la, kaj naj tu koh, ande čo kolinda. Aj vi tumares tu, akana dikhes, romale, dikhen kaske keren kris, romale. Dikhen kaske keren tume krisa. Tu jertimo varesosko aj žukres. No žanes sodaj žukres akodo jertimo? Sodes te černios aj te kalos. Aj vi tut si tu pe amende varesoske planura ke pate. Mo tu akana žas ande temnici te černios kote po 40, 50 berš. Aj vi tu maj des tu duma inke maj. Kana resesa tu ande temnici, kaj den tu tute rakle. Žanes tu sostar, ganz genau sostar si den tu tute rakle. Na gindi tu ke ame či anas pa tute sostar daras tu te reses ande temnica. A žukren kote če kolegi pe tute, a žukrena kote če raklora, a žukrena pe tute kote. Žanes kon, na? Če lady boys. Kote si a žukren pe tu. Či šis tu pe lende, na? Ke tu phendan ek data, tu kana žas ande temnica, tuke naj khanč, ke tu sar khere te žas, na? Sar ande čo kher, sar ande čo paradizo. Na šun tu dila, beš kote pe kodeja pola kaj san, beš tuke kote sode černios. A šundan, tu raklore, ke tu san rakloro. Akcento naj tu. Pe ohto šiba des duma. Či anes katar so, katar teles tu, i tak, i tak, i tak, i tak. Bre, nai tu sosko zakono. Dikhen, Romale, kaske kerenas tume kris. Pel poli žal, akharen le Romen anda penge khera te maren pe lesa. Dikhen les. Bre, či smiešno, san komično te merel, muro šave. Ande kodola dresi kana dikhlem tu akana, na, aj kodola bikorako, na, bre. Sar, phen mange, sar tu trais, sar tu les po vieča, bre? Koh nai tu? Sar tu trais? Phen mange tu, sar tu les po vieča? Čo girteano ande čo kolin lo andre, kote lo andre. Marel ande čo kolin sar ilo, sar čo ilo. Smiešno san komično, muri marioneta kerdilan. Kodo so phenav tuke me, kodo keres, ma ašun, inke nai gata. Akana trebus pe kodia pola te bešes, žanes so, ke muro phral nai akana khere. Muza te ažukres so Devel aparpale, apo so tu rodis tuke vrame, akana tu kames. Phenean arači kalinja, no ažukerda, muro phral, či sanas. No akana beš kothe ži te gara, beš kothe pe kodia pola, le tuke k cera, le tuke k 50 kaj gi e gamaista, le tuke, aj beš tuke kothe. Pe kodia pola, ke kodo si čo kher. Akana sikadean čo čačo muj. Čo čačo muj sikadean akana, le Rom pale bisterde. Kodo kerdan de duj trin berš pale če raklorenca, če gažorenca, kaj kersas tuke če buča. Kaj zumavesa te daraves le Romen, te les katar le Rom pe zor love. No akana le Rom dikhen kado so tu san. Kana ma nai godži, mares tu, phagaves, mudares, ma me či avas pe pola te maras ame tusa sar bavora, sar raklore. Ke ame či sam raklore. Ame paša tute sam čače Rom. Tu zahovais tu sar rakloro. Sar gažo zahovais tu. Apo so, musai amenge varkaj te alaras, ke 25 berš bešlan e dedemitsa. Sar šaj avel romaimo ande tute? Tu rakloro san, guvnjažo. Ačhares so, dom variatov. Alares ma? No akana beš ži kothe ži te gara, e šaj avela te gara, muro phral, či žanav, šaj avela. Ašundan, tu dilorea tu kaj san diloro. Marel ma o Del mila mange tutar. Žanes sostar, phenav tuke sostar. Avi katar če phral mila mange. Ke gindis varekaj, gindis ke tu vareso biris te paruves. Mo, kanč či biris te paruves. Alares so phenav tuke, kanč, ril san, lufto san, ačhares so, kadia nakhes. Uninteresant san, dikh, asav tutar, smiešno san mange, komično. Ferdi sikadean akana čo čačo muj, me kamlem ferdi te dikhav, keres kodo či či keres, no kerdan. No ačhares akana kon san tu? Rakloro. Ačhares raklorea, kaj zahovais tu sar raklore. So tu gindis, ke muro phral sa te marel pe tusa, ke tu manuš greco so san, pikilime, čorimo, kapušo. Alardan? No na ker dži tu so tu či san. Beš tuke kothe ande čo kodo dreso kaj si tu, če klamori. Aj kodia le sama, bre. Kodia koh, bre, me but dikhlem, no ma manuš bikorako inke šoha či dikhlem ande muro trajo. Bre, sostar nai tu koh? Sar si kodo, bre, sar šaj avel kodo, o šero ferdi pel dume lo tute opral. Biris tu te mištis či koh, pe čači, pe stingo, či kodo či biris, na? No ašun akana, ohto šibengo tu. Interkontinental kaj san. 125 šiba kaj des duma. Čo mikso kaj keres. Ašun sar phendem tuke, na žatar paj kodia pola, beš kothe akana, te na žastar, ke tu san o baro šefo, tu san o, žanes so san tu. Savore daras tutar, savore meras tutar daratar, Aladin. Kultura nai ande tute, respekto nai ande tute. Aj kames te les tuke respekto la zorasa, no kathe zorasa či mirishav čo ilo. Zahovaisajlan sar rakloro, no akana beš tuke sar rakloro. Ke ame či avas pel poli te maras ame. Mar tu korkoro kothe Schattenboxen, kokole ženesa kaj cirdelas tuke. Kodolesa šaj mares tu akana Schattenboxen, ašundan? Tu dilorea. Aj akana khel palaj muri muzika, khel tu akana maj dur. So me phenav tuke, tu ker kodo. Ži te gara te bešes kothe, te na žastar paj kodia pola, phenav tuke. Aj ma gata karing le Rom, kado si ma. Kaj keren lenge krisa. Dikhen, Romale, kaske tume keren krisa. Len tume sama, dikhen le Rom kadala, tume korkoro dikhlen. Kana či maladen pe lengo divano ek curutsa. Dikhlen če infura avenas karing tumende. Aj v koncu atunč vi von line sama, ke či malel pe konik či pala lende, aj mangle peske tumendar jertimo. Ke de angle ke tume san le Rom le maj bare, ke či nakhel tumendar kanč. Ha? Na keren lenge, Romale, či soske divanura, ke sa huaven, sa pe zor kamen te len katar le Rom love. Dikh tu, Aladin, phenav tuke vareso. Či kariera le štare pandže beršengi kaj san avri andal temnice. Sas tu štar pandž divanura, ande sako divano phenesas ke varekon purusarda tu, kare san ande l temnici, ke halan milioni, aj le manuš te den tu parpale. Lan tu sama ke sa če divanura, sa varekon purusarda tu kal han kumar aj musai te počinel tuke, pandž šov kasave divanura sas tu iš ande kadala ostatni 4-5 berš. Aj šoha či sanas tu došalo. Sa varekon ferdi tut puril. Tu šoha či san došalo, sa varekon tut puril tu. Jo? No bravo, šavorale, tu Portofino, či ženav kon tu san. Žan, maren le, žan te khelel tumenge ande roči, te del o Del kodo te potrafin te keren. Mangav ma tumende, žan, len les anda kher avri aj maren les aj thon les ande roči. Keren kado, Portofino, kon tu san vi. Keren kado, na den but duma, šavorale, na thon tume pel poli, na keren. Ke či ažutil tume kado khanč, te kamena te maren les, musai te len les anda kher. No žan andre aj len les tumari, phenav tumenge, keren kodo maj mišto. Aj atunč avela tume pača, či kerena kodo. Šmiešni san ferdi. Ferdi šmiešni, maj but sar te asal tumendar o manuš, či biril o manuš maj but sar te asal tumendar. Ke tume kana e godži manaj le dukhumalen aj maren tume. Ačhare so si. No ašunen, phenav tumenge maj vreso, tu Portofino, maj mišto čor te avel o manuš, sar te del muršen ande bulbule, aj murš te den les les ande bulbule. Te kames, akana aštav tuke video sar phenel čiro kuzino. O Mahmud sar thol rakles, aj kodo raklo phenel ke o Aladin delas les bule ande bul. Te kames, mangav mange jertimon anda kadala žungale vorbi, ke provokuin ma kakala šavore katkal ternimata kaj ramon mange. Te kames, thav tuke kodo video, kodo video naj muro, me či thodev les kodo video. O Mahmud thoda les. Aj thav les tuke sar phenel o raklo, pa drom var sosko raklo. Phenel ke o Aladin delas les bule ande bul ande temnica. No me pačav. Ke o Aladin si o krulo, na, la temnicako, na, no le krulo si le sa ande temnica, na, vi raklore, na, vi habenoro, na. No maj mišto čor romano. Sar kurva kaj del bule rakloren, cnoren ande bul. Ačhardan, akana alardan tu Portofino, kon tu aruvi san, žanel tu o Del. No Aladin, beš tuke maj dur kote, žan maren les, žan mudaren les, aj na beš pel poli, more. Marionetka, marionetka, cnori Aladin, maj but či san khanč. Aj si čup pervo romanes, more, ke kana phenes ek vorba romanes, pervo dikhes le jakhenca opre te des tu gindo sar žal e vorba. Dikhes, ačhardan akana. No ke, šavorale, šmiešni san, komediantura san mange. Bešen tumenge pe tumari pača, kadak sa rodine san, sa raklore san pa drom. Tume či san Rom. Tume san čor manuš, žuliča. Dikh, akana sikaven tumaro čačo muj. Žuliča manuš san. Rom tumare kalcenge, vi tume sa fer te maren tume sa zor. Če vi tume kalc, soske kalc si tu vi tume? Če kalc vi tume phiraven, sa fer te maren tume sa pel dukuma. Axal tume čorumo te xalas tume, kaj sa maren tume. Sa dukuma, zor tumare kalcenge, vi tume zor tumare kalcenge. Bešen tumenge tume tumaro zorasa andel temnici te xan tume. Aj bešas amenge ame amara godžasa pe amare skaminda katka ande pača. Aj bešen tumenge tume ande tumare riga, kote tumare raklenca, le polačenca, tumare gitstrongura, tumare kadala raklore, le cnore kaj den le bula andel bula. Bešen tumenge tume lenca. O Del tumenca, o Del amenca. Aj jertimo, žanes so, Aladin. Te ambolesa tu te keresa pandž pirueti pe jekh najoro. Atunči das tu jertimo. Ciao bello.